Hola a todos, soy Sniffles Loquendero, y en el día de hoy vamos a... pregunto quién será. Hola Andy, ¿qué te trae Perak? Pues vengo a darte una denuncia por derechos de autor. ¿Qué? ¿Por qué la recibí, si ni siquiera utilicé música con copyright? Por copiarte de mi saludo en este video. ¿En serio Andy? No me seas como la generación de cristal. Pues la próxima vez haz el saludo que haces siempre, que es mejor. El hola pa' todos, soy Mandy Maquiar, lo hice yo. Ash, de acuerdo. ¿Más te vale? Bueno chicos, esto es lo que puede pasar si intentas copiarte de alguien aunque sea un saludo. Esperen, ¿cómo Andy tocó la puerta?